Lord Baelish. Votre Majesté. Croyez-vous que je puisse vous demander un service? Bien entendu, Votre Majesté. La plus jeune fille de Ned Stark, Arya, nous n'arrivons pas à la localiser. Si elle s'est échappée de la capitale, Winterfell semble sa destination logique. Pourtant, mes amis du Nord ne signalent aucune trace de sa présence. Curieux. Si nous décidons de négocier avec les Stark, cet enfant a de la valeur. Si quelqu'un la retrouve, vous savez ce qu'on dit sur les Lannister et leurs dettes. Eh bien, vous pourriez demander à Varys où elle est. Il saura vous donner une réponse, mais faudra-t-il le croire? Moi-même, j'ai toujours eu du mal à faire confiance aux eunuques. Qui sait ce qu'ils veulent? Un oiseau moqueur. Ainsi, vous avez créé votre propre emblème. Oui. Approprié, pour un homme qui s'est fait lui-même et qui a tant de chansons à chanter. Content que vous l'aimiez. Certaines personnes ont la chance d'être nées dans la bonne famille. D'autres doivent trouver leur propre voie. Jadis, j'ai entendu une chanson qui parlait d'un garçon aux moyens modestes. Il entra au service d'une famille très très haut placée. Il tomba amoureux de la fille aînée. Hélas, elle n'avait Dieu que pour un autre. Lorsque des filles et des garçons vivent dans la même demeure, cela peut créer des situations délicates. On m'a dit que parfois, entre frères et sœurs, il se développe même certaines affections. Et quand ces affections deviennent de notoriété publique, alors là, c'est une situation délicate. À coup sûr. En particulier dans une famille très haut placée. Les familles très haut placées oublient souvent une vérité toute simple. J'ai pu le remarquer. Et quelle est cette vérité? Le savoir, c'est le pouvoir. Arrêtez-le! Tranchez-lui la gorge. Arrêtez! Attendez. J'ai changé d'avis. Maintenant, relâchez-le. Reculez de 3 pas. Retournez-vous. Fermez les yeux. Le pouvoir, c'est le pouvoir. Voyez si vous pouvez délaisser un moment vos pièces de monnaie et vos butins, afin de retrouver pour moi la jeune Stark. Je vous en serai infiniment reconnaissant.